أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Иштта АллахӀ Дела реза воцу, вай лардала дезаш цхьацца белхаш дуьйцуш дара вай. Божаршкахь долуш долу цхьацца Дала шен неӀалт аьлла хила болуш болу белхаш билгалдохуш дара вай. ТӀаьххьара вай дийцира, маларх кхеташ, корта бахош хила йолуш йолу, лелош хила волуш волниг, цо тоба ца дахь, цуьнан боху бийцира вай иза. Далла гергахь малӀун ву иза аьлла. Нагахь и тоба дина мел воцу, и нисвелла мел воцу. Ткъа тоба дечунна АллахӀ Дала къинхетам боккха болуш ву иза, гечдеш ву АллахӀ Дела вайна. Вай тӀедирзичхьана, вай нисделлачхьана. Тахана вай дуьйцур ду, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хила болуш болнаш бу-кх вай охьабуьйцуш берш, вайгара схьа а хьахош вац, Делан Элчано билгалбаьхнарш. Царах ву: المحلل والمحلل له. Ша кхузза йитина хила йолуш йолу зуда, оцу майрачунна юхакхачош хила волуш волу стаг, и ша кхузза йитина йоллушехь, и цхьаьнца договориться дина, цуьнца барт бина, и цуьнан дола а яьккхина, юха цуьнга йита а йитина, юха и шен дола яккхийта гӀерташ хила волуш волу, и кхузза и зуда йитина хила волуш волу, и цуьнан хила волуш волу майри. Церан хьокъехь дуьйцур ду вай. Дуьххьара дӀабоху вай, иза мегаш дац. Кхузза йитинехь а, вай цхьаболчарах хуьлу аьлла ду, кхузза, бӀозза, ас хьо йити, ас хьо йити, ас хьо йити бохуш, йити боху дош бен кхин бага хӀума а доцуш, и зуда бита а бити кхуьно а, и шена юха ца кхочу хаа ма хиъинехь а, кхузза йитина ца Ӏаш, эзарза йитина, кхузза йитинчул тӀаьхьа кхидӀа лоруш ма дац и. Юха тӀаккха шен дола хьайоккхур яра те бохуш, хӀокхунна тӀе воьдуш, дочунна тӀе воьдуш, хасарна тӀе воьдуш, хӀунда аьлча воьдуш, ша дуьне мел ду, вода ле тӀаккха. ТӀаккха цхьа жехӀил стагана тӀе нисло иза, тӀаккха цо, ша хьуна кехат яздор ду, ша хьуна дола йоккхур ю, хӀунда аьлча динарг олу, цхьаболчара цхьа кехат доккхий. ТӀаккха и кехат даьккхича, и цхьа хӀума ду моьттуш, и шен дола йолу моьттуш. Шена хаа хир дара цуьнан иза-м цхьа гӀучу буй. Делахь цунах шена цхьа бахьана дина, и тӀаккха и цуьнан царна Ӏа иза. Цхьаболчара хӀун до? И шен зуда кхечун дола йоккхий, юха цуьнга сиха йита а йитийти, юха тӀаккха и шен дола йоккхуьйтуш, иштта цхьа мол караво цуьнан, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен неӀалт аьлла волу. ХӀинца вай вийца а вуьйцур ву. ТӀаккха иштта шена юхакхачо цо иза. Иза цхьа а бух болуш мегаш дац иза. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. АллахӀ Дала Къуръан чохь зуда йитар шозза бен дац шуна аьлла. Нагахь цул тӀаьхьа ахь цкъа а йитина, шозлагӀа а йитина, шозлагӀа ахь йитина аьллачул тӀаьхьа варийлахь, Дала боху, ларъелахьна и зуда. Я Ӏад юьтийлахь иза. Кхузза йитинчул тӀаьхьа дан хӀума доцуш йитина ю иза. ДӀаяьлла ю иза, юхакхочур яц иза. الطلاق مرتان وليس بمائة. Цундела зуда шозза йитур ю ахьа, бӀозза йитар эрна ду. Шозза йитинчул тӀаьхьа кхуззалгӀа ахь йитина аьлла багара далар, тӀаккха иза зуда хьуна юхакхочуш яц, цхьа агӀо боцург, и агӀо буьйцур бу вай. И хӀун агӀо бу хьалхе юха олу вай, до тӀекхачале а. Иза и зуда дуьххьарлечу майрачун хьанал хилар хьамма а ца йоьдуш, шен лаамций долуш, шен хилахь рицкъанаш хир долуш, шен цхьана маре яханехь иза. Юха цигахь ца нисделла-кх цунна, муха делахь, цӀа еана иза, йитина иза, я велла и стаг, тӀаккха шен лардан дезаш хила долуш долу Ӏидда лардина, стаг веллехь, биъ бутт 10 дийнахь Ӏийр ю иза, вуьшта кхаа баттахь Ӏийр ю иза, шен Ӏидда лардина, тӀаккха цуьнан майрачо делахь, хӀинца хьо суна юха кхачар, хьо юха соьга хьаяхахьара аьлча, вукхо ша йогӀу аьлла, тӀаккха цаьршинна юкъахь барт хилахь, тӀаккха юха ян мегар ду-кх цунна. И цхьа агӀо боцург, кхин агӀо бан а бац цигахь. فليفهم الذين يكثرون من التلفظ بالطلاق. Цундела кхета веза шен маттехула, ас йити хьо, ас йити хьо, ас йити хьо бохуш, даиман и йити аьлла висина хила волчунна. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу хаа деза цунна. И хӀун ду? الطلاق مرتان ду. Зуда йитахь шозза юьтур ю ахь, кхуззалгӀа йитинчул хьан дола дӀаер ю хьуна иза. أي إذا طلق الرجل الزوجة المرة الأولى فله أن يراجعها. Дуьххьара цо йитинехь иза, юхаяло мегар ду цунна иза. Цуьнан Ӏидда дӀадалале, кхо бутт дӀабалале, цо юхаялехь, ас хьо юхаерзий, ас хьо сайна юхаерзий, ас хьо цӀа ерзий аьлла, цо и аьллачхьана зудчуьнга иза юхайоьрзуш ю. Цхьа а цигахь молла а ца веза, цхьа а ца веза цунна. Амма кхо бутт баьллачул тӀаьхьа, и кхо бутт цуьнан Ӏидда ду, цо лардан дезаш, и дӀадаьллачул тӀаьхьа и зуда шена лаахь кхечахьа маре яха а йиш йолуш, паргӀатъяьлла ю иза оцу майрачух. Кхо бутт баьллачул тӀаьхьа и юхаяло тохалахь, тӀаккха мах беш хила волуш волу стаг вигна, урдо хӀоттийна, шен бан ма-безза юха керла мах беш, тӀаккха юхаяло еза иза, кхо бутт баьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха шозлагӀа цо и йитахь, тӀаккха мегар ду цунна иза, и юхаяло, амма цул тӀаьхьа иза йита мегар дац цунна, йитахь, цхьана а агӀор юха кхочур яц цунна, и цхьа агӀо боцург. Иза хӀун дара, ша шен лаамций долуш, хӀокхунна хьанал хилархьама доцуш, хӀокхунна юхаяха хьанал хилархьама доцуш, оцу ниятций доцуш, шен маре яханехь, цигахь нисса делла цӀа еанехь доцург. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فإن طلقها», ат-талакъ марратан аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала зуда йитар шозза ду шуна аьлла. Цул тӀаьхьа цо и йитахь, ат-талкъа ссани, кхуззалгӀа цо и йитахь, «فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره». Цул тӀаьхьа и зуда хьанал ма яц цунна, цунна юха дола ма ца йолу и зуда. Цуьнан хӀусамнана ца хуьлу цунах, и кхеча стаге маре а яхана, цуьнан хӀусамнана хиллалц. «فإن طلقها», нагахь и шолгӀа цуьнан ваьлла хила волуш волу хӀусамдаса, ша шен йоӀ муха бахьана хӀоьттина а, нагахь санна барт ца хилла а, цо юьту иза. «فلا جناح عليهما أن يتراجعا». ТӀаккха ма дуьххьара волу цуьнан майрачунна а, оцу зудчунна а юха вовшахкхета тӀаккха цхьа а къа дац цаьршинна юкъахь. «إن ظنا أن يقيما حدود الله», цаьршинна шаьш вовшахкхетча, кхидӀа шаьш хьалха санна а доцуш, бертахь дехар ду аьлла, Делан дозанаш шаьш лардийр ду аьлла, оцу ойлангахь и шиъ далахь, тӀаккха цаьршинна вовшахкхета мегар ду, юха, тӀаккха и шиъ вовшахкхеттачул тӀаьхьа юха хаттар хуьлу, тӀаккха цул тӀаьхьа юха йита ца мега боху. И цо, и шолгӀачу кхечу майрачуьнга маре а яхана, цигахь шен рицкъанца ца хилла цӀа еана, цо юха ялийначул тӀаьхьа, тӀаккха а цӀа йита бохург дац вай иза. ЦӀа йитчи, шозлагӀа йитчи, юха заново хуьлу иза, шозза йита йиш йолуш. «وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون». АллахӀ Дала боху, хӀара шен дозанаш ду шуна. Ша охьадехкина шуна юкъахь аша лардан а дезаш, аша догӀо йиш йоцуш, дозанаш ду шуна, уьш билгалдо ша кхеташ болчарна, хууш болчарна. Вай замангахь дуккха а зударий хуьлу, исламо шайна доккха зулам дина моьттуш, исламо шайна доккха зе дина моьттуш, шайн ницкъ бина моьттуш. Исламо, хӀокху хаза хинна долуш долу ислам дино оцу зудчунна лерам бина, ислам тӀедалле хьалха лай санна хилла зуда. Эзарза йита йиш йолуш хилла. ТӀаккха шен хӀусамда веллачу хенахь кӀанта кхин йолу наследство санна ирс оьцуш хилла шен дех йисина йолуш йолу зудчуьнгара. Шена лаахь юхкуш хилла цо, шена лаахь кхечахьа дуккха урдо а доккхий, маре йохуьйтуш хилла, шена лаахь шена юьтуш хилла. ТӀаккха и хӀусамда велла хила йолуш йолу и зуда, иза цхьа шо ду хаьа цунна, иштта цхьа Ӏидда лардан дезаш хилла цара. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ислам деанчул тӀаьхьа 4 бутт 10 дене охьадаьккхина иза. Эца шара чохь ша лардеш хила долуш долу Ӏиддатангахь и зуда шен цхьа тиша чоь а йой, эцу чуьра ара а ца йолуьйтуш, маӀарш а ца хадоьдуш, мас а ца хадоьдуш, уггар гӀо яа а луш, тӀаккха дех хий а ца кхорзуьйтуш, шо доккхуьйтуш хилла зудчуьнга. ХӀинца шолгӀа зуда ялий, кхоалгӀа зуда ялий, ирх лелкъа вай зударий. ХӀунда ду те бусалба динехь, масалан? Эцу замангахь 100 хилуш хилла зуда. 50 хуьлуш хилла, 20 хуьлуш хилла. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, шаьш исламе баьхкинчу хенахь, цул хьалха шайн дуккха а зударий болуш хилла болуш болу уьш, исламо шайна цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, йиъ а аьлла, и диъ доза тоьхначул тӀаьхьа, биснаш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна лууш Ӏадбити, биснаш бита аьлла, биснаш Ӏадбитийтина. Исламо кхин мел дукха дийцча а, дийцина веар воцуш, оцу бусалба дино а, оцу зудчунна бина хила болуш болу лерам а, иза доккха хӀума ду иза. Хьалха и игрушка санна хӀума хилла иза, цхьа предмет санна, стаг веллачу хенахь ирс оьцуш, вукхунга ирс оьцуш, по наследству охьа а йохуш хӀума муха хуьлу. И санна хила йолуш йолу зуда, АллахӀ Дала ирс оьцуш а ца хилла цуьнан шен да велча а, милла велча а, исламо цуьнан нана елахь хӀоккхул дакъа ду шуна, хӀусамнана елахь хӀоккхул дакъа ду шуна, йиша елахь хӀоккхул дакъа ду шуна бохуш, ирсана а юкъаяхийтина иза, массо а хӀуманна а юкъаяхийтина иза, дӀахьулйина цо иза, исламо иза, хӀунда аьлча и лераме йолу дела. Кхин а дуккха а ду уьш дийца. Цундела вай хьалха хьаха ма-дарра, и зуда йитар боху цхьаболчара хӀун до? Жимма кӀеззиг долуш долчу хӀуманах а, и гена а доккхий, и ас-со бохуш хила долуш хӀума хьалха а доккхий, оцу иблисо бохуш хила долуш долчун тӀе а тевжий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега сиха ма ло аьллачехь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз ма гӀо шега аьллачехь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазваханчохь вист ма хилалахьний, хӀумма ма дийцалахьний шега аьллачехь, Делан Элчан дерриге весеташ Ӏадда а дуьтий, оцу иблисан лаьаг а дой, ас-со бохуш хила долуш долу хӀума хьалха а доккхий, тухий зуда юьту, тӀаккха юха цхьа кӀира даьллачу хенахь дукха берш кӀирне а ца бовлу, ткъа ши-кхо де даьллачу хенахь дон къарра, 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 массо а мел тӀе ведда леш юха кхачо гӀерташ. Цул а собаре хилахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь хьоьга а, соьга а ма боху: «الصبر لا يأتي إلا بخير». Хьо собаре хилахь, цунах хьуна дика боху бен хир бац хьуна ма боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана стага тӀе а веана: «ХӀай Делан Элча, цхьа дика хӀума хьехахьа суна», аьлча, вайна доккха масал ма ду цигахь. АллахӀ Дала вайна хьехам хилийтархьама, вайна кхетам хилийтархьама дайтина ма ду и хаттарш Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цуьнга: «Дика хӀума хьо дезаш валахь, оьгӀазвоьдуш ма хилалахь. ОьгӀазвоьдуш ма хилалахь». ВугӀу элира вукхо, кхиниг даккха воллу иза цуьнгара, кхин цхьа дика пайда баккха воллу иза. Кхин бехьа шена хьехам, диканиг алахьа шега аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазвоьдуш ма хилалахь. Юха кхузткъа хаьттина цо, Делан Элча, иштта цхьа диканиг хьехахьа шена аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузткъа аьлла цуьнга, оьгӀазвоьдуш ма хилалахь аьлла. ОьгӀазвахча стеган цуьнан хьекъал цо бохам ца бо цо. Стаг оьгӀазваханчу хенахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху? Охьахаа боху. Вист ма хила боху. ТӀаккха хьан оьгӀазвахар дӀа ца валийта, хьан вай гӀагӀой дон шийла хи царна ламаз эца боху. ПаргӀатвала боху, хӀунда аьлча стаг оьгӀазваханчу хенахь, и оьгӀазвахуш дерг, и карзахвахуш дерг, цуьнга и гарцах а ваьккхина, цуьнга цхьа галдаьлларг дайта гӀерташ дерг иблис ду. Стаг оьгӀазваханчу хенахь, и шен хьекъалехь а вац, шен кхетамехь а вац. Цундела оьгӀазваханехь, тӀаккха шен оьгӀазваханчу хьалха ваьцчо, ас хьо йити, ас хьо баьӀоза йиси, ас хьо хӀун динчул йити, ас хьо хӀун динчул цӀа теси, хӀун динарг бохуш, и базар лелийча, кхана Ӏуьйранна ша лелорг шена хаьа кхоранна, юхакхачо некъ лоьхуш девдда лелавар дуьне мел ду. Цул тӀаьхьа хьо Ӏанне ца Ӏа, хьо гуттар а оьгӀазваханехь, хьайн цӀа гӀо а алий, цӀа яхийтахьа. Кхунах хьо метта ма веънехь, оьгӀазваханчу паргӀат ма ваьллинехь, дӀаяла, доккха ма ца хилла, цӀа йола аьлла, цӀа ялийчхьана вер ву хьо. Йити аьллачул тӀаьхьа тӀаккха дина цхьа бохам бу иза. Иштта и зуда юхакхачо мегаш хила болуш болу единственный и цхьа некъ бу-кх, шен лаамций долуш, шен цуьнца рицкъанаш хир дац те аьлла, иза кхечу майрачун кхуза витина хила, кхуза ша йитинчул тӀаьхьа кхечуьнга и маре а яхана, хӀокхунна хьанал хилархьама доцуш. Юха цигахь шен рицкъанаш ца нисделла цӀа еанехь, тӀаккха цхьаболчара хӀун до? ХӀуьтта цӀа еана зуда, тухий йогӀуьйту, маре йогӀуьйту. Мегаш дац, кхо бутт ца баьллачу хенахь, йитина хила йолуш зуда цхьана а метте маре яха мегаш дац, я цигахь хилчий мах хуьлуш бац. Нагахь санна, майра велла йисина елхьама, и вай зударий-м хьала а ваӀа тхуна, шорта Ӏад Ӏа тхуна. Но эццахь дерг хӀун ду, цигахь муххале а мегар дац, цигахь биъ бутт итт де лардан деза. Делахь ца мегаш дерг хӀун ду? إذا جاء هذا الزوج الثاني، и, тӀаккха, واتفق مع الزوج الأول, дуьххьале майрачо кхузза йитина и зуда. ТӀаккха и шолгӀачо боху, хӀокху зудчуьнца кхам барт бо тӀаккха. Ахь шен хӀусамнана ялае, вукхо ша хӀусамнана ялайо, цул тӀаьхьа ша и юьтур ю, тӀаккха юха хьайна иза дӀаюгур ю ахь аьлла. Иштта оцу шинна, оцу хӀусамден а, хӀинца хӀара временно хуьлуш волчу шолгӀа хӀусамден а, цаьршинна юкъахь барт хуьлу-кх. ТӀаккха эцунах المحلل والمحلل له олу. Ал-мухьаллил мила ву? Эцу стагана и кхузза зуда йитина, шена тӀевеана, и зуда ялаш тӀевеана хила волуш ву. Эцу стагана и гӀуллакх деш хила волуш волниг. И шен доло а яьккхина, юха и йита а йитина, юха и цуьнга дӀаяха, цуьнан хьанал йо бохуша, и кӀур лелош верг иза, ал-мухьаллил ву иза. И боккха шена бойдуш хила волуш волниг محلل له ву, и хӀусамда ву, кхузза йитина хила волуш волу. И ший а, хьовсалаш, и ший а шайн неӀалт даьлла ву. Боккха бохам бац иза. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен хьадисангахь боху: «لعن الله المحلل والمحلل له». Оцу и барт бина хила волуш волу, и кхузза зуда йитина хила волуш волу, и майре а, и цуьнан дола а яьккхина, юха и йита а йитина, юха хьуна дола йоккху аьлла, и реза а хилла, и зуда реза шен временно, тӀаккха дола йоккхуш хила волуш волу, и шолгӀа стаг а, шолгӀа хӀусамда эр ду цунах, хӀун эр ду цунах. Эца шинна Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дала неӀалт даьлла аьлла. Боккха бохам бу иза. Цундела сихваьлчи, Делан дозанаш ахь Ӏаддича, хьайна цхьамма тӀе а оттаделлачу хенахь, хьайна луург ахь хьалха даьккхинчул тӀаьхьа, Делан неӀалт кӀел вужу-кх стаг. Хьайна луург хьалха ма даккхийла ахь. Хьо мел чӀогӀа оьгӀазвахана валахь, АллахӀ Дала хӀун боху хьажалахь. Хьо мел чӀогӀа оьгӀазвахана валахь, Делан Элчано хӀун боху хьажалахь, صلى الله عليه وسلم, валлахӀи, дика бохам бен хьуна хир бац хьуна цунах. Цундела цхьаболчара, ас, ахь соьга, ас хӀун аьлла динарг, ас со бохуш хила долуш, чӀогӀа ма дай вай цхьаболчара. Ас со. Ас со да дац. Дала, Делан Элчано бохуш долчун дуьхьал ас со да дац. Цундела бусалба вуй хьо, муъмин вуй хьо, ялсамане езаш вуй хьо, жоьжахатин хьо кӀелхьарвала лаьаш вуй хьо, каш Ӏазап кӀелхьарвала лаьаш вуй хьо, ийман чохь волуш кхалха лаьаш вуй хьо, Дала, Делан Элчано хӀун боху хьажа. Бакъо ю-кх иза. Бакъ бакъо ю иза. Массо а бусалба стаг ларъе езаш ю иза. АллахӀ Дала кхетам лойла вайна оцу хӀуманах тасадала. Цундела ирча бохам бу иза. АллахӀ Дела реза воцу бохам бу иза. Оцуьнга йоьду аьлла, цаьршимма и хӀума да а дина, и цуьнга юха дӀаяхийчи, я вукху, оцу нийятца цо и ялийчи, я вукху дӀаяхийчи, цхьа а цигахь мах хуьлуш бац, кхочуш хуьлуш дац иза, цаьршинна хуьлуш дерг хӀун ду? Делан неӀалт ду-кх. جاء رجل إلى ابن عمر رضي الله عنه, цхьа стаг Ибн Ӏумарна тӀевеара. Цо элира тӀаккха, цхьа накъост хаьттара цо, кхузза зуда йитина ву иза аьлла. فتزوج أخ له من غير مؤامرة منه ليحلها لأخيه. ТӀаккха оцу кхузза зуда йитчи, оцу майрачун вашас, делахь хӀокху бохам чӀогӀа галбовлуш балла хӀинца аьлла, и шен вешина юха хьанал хилийтархьама, цхьаннеца дагаваьлла а воцуш, и зуда шен дола а яьккхина, юха йитина-кх цо иза. Шен вешина юха хьанал хилийтархьама. ТӀаккха хаьттира: «هل تحل للأول؟» Иштта хӀума хилла хилчи, дуьххьарлечунна иза юха хьанал хуьлий аьлла. О, кхин цхьа юкъаметтиг хӀумма дац цигахь, шен вешина юха хьанал хилийтархьама. ТӀаккха шен дола а яьккхина, юха йитина-кх цо иза, яло хӀинца хьайн хӀусамдена юха дӀаяха хьажа аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏумарс боху, Дела реза хуьлда цунна: «لا، إلا نكاح رغبة», аьлла. ХӀан-хӀа. Оцун дола ялар юха вукхунна магийтархьама нийят царний доцуш, шен лаа а лаьа, шен дахар хир дац те, шен доьзал хилахь, доьзал хир бац те шен аьлла, иштта и маре йоьдуш яцахь а, вукхунна юха хьанал яц иза аьлла. «كنا نعد هذا سفاحا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم». Иштта юха хьанал ян гӀерташ, тӀаккха цхьаьна цхьана дола а яьлла, цуьнга йита а йитина, юха дӀаяхана хила йолуш йолу зуда, и бохам шаьш Делан элча волчу замангахь, صلى الله عليه وسلم, и зина лаьара аьлла-кх царна. Цундела шайн цхьацца некъаш ма леха, хӀун яздинчу молло аьлла, цхьа хӀун яздинчу дера вазлора ца аьлла-кх, тӀетовжа бух болуш. Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, меттехь Дала неӀалт аьлла ву, и бохам беш хила волуш волниг аьлчи, и хьуна дола йоккху бохуш верг Дала шен неӀалт аьлла стаг ву. Цундела хьашт хила веза, цкъа а ма йита, шозза а ма йита. Хьо гуттар а оьгӀазваханехь, цкъа гӀо алар уггар гена даьккхинарг и ду. Вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, зуда йитаре хьалха вайна Ӏамийна цхьацца белхаш ду, эцу белхашех вай таса ца ло, вай сиха таса а лой, тӀаккха дас, нанас тӀехь эцу кӀантана давление а йой, туху зуда юьтуьйту вай. Хабар деца, нагахь санна, нийсо йоцуш, зуламан, бакъо йоцуш, хьан дас-нанас харцонца и зуда йита багӀахь, эццахь хьайн да-нана муьтӀахь хила йиш яц хьан, хӀунда аьлча Дела оьгӀаз хьан войтур волу дела, Далла Ӏеса хьо хир волу дела. ГӀагӀой, и бох кхеташ волчун гучубаккха, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, соьга хӀара а боху аьлла. Цхьа а бахьана доцуша, тхьуна цхьана хьан гергара цхьана ца езнера аьлла, и зуда йита аьлча, ахь и зуда юьтуш валахь, оцу зуда хьулъелла а елахь, и ламаз-марха долуш елахь, и хьуна тешаме а елахь, хьан нахаца гергарло долуш елахь, и хила ма-еза зуда а елахь, ахь и зуда йича, ахь цунна зулам ду деш. Зулам ду ахь цунна деш, ямартло ю ахь цунна еш. Цундела и зуда иштта атта юьтуш яц. Ӏуьйранна тхьана шина сахьтехь хьал ца гӀеттинера аьлла. Сабо ду, гехь хьал ца гӀеттинера, оцу марнене цунна ду тӀехьа мататича, и гӀеттиний те ша жима йолчун хьал? Абардан жима волчун наб йогӀу, кӀад ло, массо а ма хаа а ца хаьа. ПхьегӀаш цӀена ца юьлу, чоп хӀунда аьлла дӀа ца йоккху тарелкаш тӀе, хӀунда аьлла хӀунда цхьа ши бутт хьалха зуда йитина, бахьана хӀун до талла доладелча, пхьегӀаш цӀена ца юьлу. Важан да вац, иза пхьегӀи дер вац. Оккхул даьхни а дой, уьш нахе дехарш а деш, имам вег, кхин вег юкъа а ваьккхина, шайн Делашка веза дакъало дахьара, вай хаза Ӏийр дара, вай сар са йоӀ Ӏийр яра бохуш, ахь дерг диг дин дийцинарг хӀун ду, тӀаккха лицемерие ма ю иза. ПхьегӀаш тӀера чоп дӀа ца яккхар. Делан варӀан дац, и хӀума дац, пайда боцу хӀума ду-кх иза. Хьан йоӀ гур ма ю цига, хьан йоӀ юьлур ма яц уьш хилар тӀаккха. Цундела цхьа кӀеззиг хӀума цепляться деш, и закъалш ма дохадайша, ну, валлахӀи, тхуна. Духку уьш, юха духуш ду-кх уьш, тхуна. ДӀахьаьжчу хенахь, аса зудчо ямартло йина меттиг бац хьуна цхьана а меттехь. Хьан ямартло йина, цунна цхьа хӀума гучу а даьлла, кхета вай, тхуна. ХӀара боьха зуда ю, хӀара галъяь зуда ю, дӀайига. Почти да дац, и цхьаъ шиъ случай хилар доцург. Вообще да дац. Ямартло еш и зударий бац. Цхьа кӀеззиг дош долу хӀума, цкъа пенси къовса, цкъа сертификат къовса, цкъа хӀун яа динарг, беран луш хила йош копейкаш къовса. Абарден, и сертификат хьаьнгахь хила дезаш ду, эцу ненехь, дегахь хила дезаш ду. И сертификат хьан эца хьажийца ма гӀо хьо. Хьуна делла ма дац и сертификат. Цхьаъ хьажийца ваха гӀерташ ву, берийган но, ненан царна девнаш даьккха, шен несий царна девнаш даьккха, сертификат хьан эца дохкадо хьажийца ваха гӀерташ ву. Хьо муха воьду? Беран Ӏедало делла хила долуш долу ахча а эца хьажийца. Хьоьга хьан боху хьажийца гӀо? Хьо вахча и нус ялгӀа а еш, и берийн хьакъ эцна хьо вахча хьоьгара Дала къобалдийр долуш ду, хьо оьшуш ву Далла. Хьан ницкъ кхача, хьан таро хила, хьан хьанал даьхни хила, хьан могушалла хила бен Дала хьуна тӀе ма ца диллина иза. Адамийн хьакъ эций ма гӀо хьо цига. إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا. АллахӀ Дела цӀена ма ву. ЦӀенниг бен АллахӀ Дала къобалдеш ма дац. Ахь мел чӀогӀа хьегчи, ахь хьажа дан а дичи. Цундела ша дийриг нийса ду дац хьажа веза. Ткъа и зуда йитар боху. Сихха девне а довлий, кхечахьа а довлий, и зуда йитчи, эцигахь цуьлла хьалха лело безаш хила болуш болу белхаш хӀун бу вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалбаьккхина? Ахь и йитле, ахь и тӀаьххьара дӀа, и самый, и тӀаьххьара хьан кхин цхьа а дан хӀумма ца хиллачу хенахь, АллахӀ Дала елла выход ю и зуда йитар. Иза уггар тӀаьхьа лелош ерг ю, вай уггар хьалха яьккхина и. Хьалха кхето еза. Сан хьехамаш бо цо, хьан ца лоцу? ДӀахьажа, хӀара ламаз деш вац, хӀара буьйсанна цӀа вогӀуш вац, хӀара къаркъа молуш ву, хӀара шен кадал зина деш ву. Баде, ахь йинчу хьехамо шиъ бехк пайда ма яц цуьнан. Хьо оьзда хилар гайта, хьо цӀена хилар гайта, хьо ламазе воьдуш гайта, хьо рузбане воьдуш гайта, хьо маларх Дела реза воцчу хӀуманах генаваьлла хилар гайта ахь зудчунна, тӀе хьехам бан ахь оьшуш ма дац цуьнан. Эхь хетта хьуна тӀаьхьа йовзар ма ю иза. Цундела хьалха шегара масал гайта деза. Хьо стаг вуй хаийта ахь зудчунна. Хьо вуьззина къонах вуй хаийта ахь зудчунна. Хьо Делан лай вуй хаийта ахь зудчунна. ВаллахӀи, ша иблис дац, хьуна тӀаьхьа довр ма ду, ма йовр ма ю. Делахь, хӀара сан хӀусамда ма оьзда стаг вара, ма гӀиллакх долуш стаг вара. Амма бусалба стаг ву хӀара аьлла, хьуна уллехь хӀотта гӀертар ю, хьуна тӀаьхьа хӀотта гӀертар ю-кх. Да, хила там бу исключенеш, исключенеш йоцуш ца хуьлу. Делахь, общем, хьалаьцча, боху вай, юкъара хьалаьцча, хьо верриг ю хьан хӀусамнана. Хийла меттигаш боху, эцу хӀусамдела, и ийман долуш, и зударий болуш, и цхьа а шеко йоцуш, хӀусамдай шайн ма тов дӀалелаш бу. АллахӀ Дела царна, в общем, Дела царна дагавогӀуш ван вац. Виг дӀаваьлла, даг чуьрий, маттийрий, массо а метте дӀаваьлла царна АллахӀ Дела. Шайн хирг дӀадеш бу цхьаберш. Церан хӀусамнаной дӀахьулбелла хуьлу шуна, ламаз-марха долуш, шайн хӀусамдай Деле нисбе болуш доӀанаш деш хуьлу. Церан доьзал гӀовш бетташ. Эцу шен марзхо шен гӀо ца дича, шен цӀера царна рицкъ дохьуш, и доьзал кхаба гӀаш гӀовш бетташ, иза зударий ма хуьлу. ВаллахӀи, къонахой уьш бу-кх. И мух-муххо лелаш хила волуш волчуьнгара зуда дӀайоьда а ца йоьду. Бакъдерг дийцалахь тхуна. Цундела хьалха хӀун дан деза? Хьехам бан беза. Хьехам уггар ахь багахь дӀа алале хьалха болу хьехам муьлха бу? Иза хьайн дегӀа тӀера масал гайтар. Хьо гайта цунна. Хьо муъмин волуш, бусалбе волуш, тешаме волуш, цӀене волуш, оьзде волуш хьо дӀагайта. И хьалха хьехам бу. ШозлагӀа, хьайн маттаца хьаэла, Делан Элчано иштта боху хьуна. Ас и дахьий дер ду хьуна, ас садоккхур ду хьан. ХӀун яа динарг, Делан неӀалт хилларг ешап, хӀун яа динарг? ХӀан-хӀа. Хьо муъмин вацара? Хьо муъмин вац? Ахь муха юьйцу и тайпа хӀумаш? Цундела хьо муъмин вала хаза оьзда. АллахӀ Дала хӀара боху хьуна. Элчано хӀара боху хьуна, ларлолахь, хӀокхунах хьош хилалахь, хӀара иштта дан деза хьуна, важа дан деза хьуна бохуш, ша дуьйцург хаза дийца деза. Делан неӀалт хилларг бохуш, ахь тӀедеш болу хьехам бу, цунна цхьа а пайда бийр бац. Хаза хьаста а Ӏаш, кхета а еш, тӀаккха кхето хьажа веза. Цул тӀаьхьа цунна гӀуллакх ца хуьлу, хьо муьтӀахь ца хилахь, хӀун дан деза? И йолчу чоьчуьра дӀа а ваьлла, хьайна отдельно йистах вала веза. Хьайна улле йита ца еза иза. Цул тӀаьхьа цунна гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха цхьа хаза кхетам болуш хила волуш волу стаг юкъаваккха веза. Иза а юкъаваьккхина, цуьнан агӀор цхьаъ, шен агӀор цхьацца юкъа а ваьккхина, цаьршинна юкъахь хӀун маслахьат далур дара, и ши гӀовш ца далийта цаьршинна юкъахь барт хӀун дина балур бара те, и ши стаг хьожур ву тӀаккха, хӀокхо хӀун леладо хьожур ву, хӀокхо хӀун леладо хьожур ву. ТӀаккха цаьршинна харц верг, хьаел хьо харц ву, хьаел хӀокхахь харц ву аьлла, и ши гӀовшах кхета а дина, цаьршинна гӀовшах хаза хьехам а бина юха ву и шиъ а, гӀовш ца далийта бахьанаш ду уьш лелош дерш. Зуда хьоьга ца йитийтархьама. Цунах гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха бен зуда юьтуш яц. Хьо оьгӀаз ма ван, ас йитий хьо, ас йитий хьо, Делан неӀалт хилларг, ас кхуза йитий хьо, хӀун яа дина, хӀун яа дина. Хабар дий хьан? Хьан йиш йитча, хьайн вара Делан неӀалт хилларг бохуш, хьан йишина тӀе тӀара а деш, хьан йиш йита а йитина, буьйсанна яхьа а яхьа йолу хьайн цӀа вала кетӀа кхоьссина араяхийта-кх ахь. Даже атталла цӀа ца йиги-кх ахь иза. Хьо ямарт хӀума ю-кх хьо. Иштта волчуьнга дӀабоху вай. Ямарт стаг ву-кх иза. АллахӀ Дала аманат дина хьайга елла хила йолуш йолу, хьо стаг хетта, хьо борша стаг хетта, хьоьга елла хила йолуш йолу, хьоьга яийтина йолуш йолу зуда, ахь яхьа яхина кетӀа дӀа а хӀоттийна. О, хилийла случайш ю шуна ас юьйцуш. Цхьана хӀуманна тӀе хьадуьйцуш ду шуна ас. Яло дӀагӀо аьлла, кетӀа охьайина, буьйсанна юккъехь, буьйсанна юккъехь дӀагӀо аьлла. Дела вазвара дац хьуна иза-м тхуна, адамийн хӀума. Стеган хӀума ма дац иза. Кхин хӀумма ца хилча, уггар кӀеззиг йига шайн цӀа яга охьайилла езар-кх ахь иза. Цундела хьовш хила, хьо хиллачу кепара, хьоьца хир болуш бу хьуна. Кхана Ӏуьйранна, нагахь санна, иштта иза де вац аьлча, нехан зуда хьийзош юй, хьуна дӀахаалахьаний, иза бала, хьо хьайн йоӀаршна бала беш ву хьуна. Хьо хьайна луург хьалхадаккхарций, хьайн йоӀаршна зулам деш ву хьо оцуьнца, хӀунда аьлча, كما تدين تدان, ахь динчу кепара хьуна бекхам хир болу дела, сийлахьчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайн. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшах дашар лойла вайн. Цундела хьош хила веза, сихвала а мегар дац, тӀаккха вай ма хьахадара, иза юха дола йоккхий, юха хьанал хуьлийта бохуш хила болуш бу белхаш, уьш мегаш бац, кхузза йитинчул тӀаьхьа зуда юха кхочуш яц, цундела цхьана а агӀора йитина ала ца деза. Гуттар а гӀелдаьлча, цӀа гӀо аьлла, я дайча хьо гуттар а бӀаьрзавеллехь, цӀа а йигийта хьуна охьайиллина а, но йитина ала мегар дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садохула. Ассаламу Ӏалайкум.